King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya. Ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut ning Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masaya mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning Alang Anggang Saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santa Mariang kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning Alang Anggang Saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan i Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyosu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa mikabalu keya, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iya makiupaya kekami ampon king sabla, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo ampon karing para ming tau, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ing Ibpa king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese ban kapamilatan da, dagul ning lugud mi para keka. Babo ing sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, king binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan nang Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit, akilala ra kang makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Yabe tala pu king panalangin tamu dening makatuki, kapasalamatan, George and Pat Torres, Inocencia Reyes, Rowena and Dan Angeles, Rico Reyes, Ramil Reyes, Ronald Reyes, Lauro and Herminia De Leon, Niño Maglalang, Cory Lee Alfonso, Donna Sherwin David, Leonida Sharon, Fitzgerald Joseph, Michael Flores, Lucy Sunglao, Jerome Mendoza, JC and JP Mendoza, Jason Padilla, Diane Alcorado, Victor and Benzi David, Manuel Epifania Michael, Marvin Liangco, Michelle Tamondong, Juanito Jaime Jolly, John John and Javier David, Annie King, Melchor Clarita Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Felix Berto and Mocrita Santiago, Domingo Gozum, Randy and Glenda Vitug, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Magdalena Punzalan, Paul Jeremy Lopez, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Aurora and Rosel Domingo, Alicia Gilas. Para pu king birthday da ri Joel Manlutak, Corazon Vitug, Venice Mendoza, Dolor Sambat, Aki Aquino, Bernardino Santiago, Jamie Hannah Ocampo, Remy Ordonez, Jeffrey Tayag. Para pu king kayanuanan da ri Carl Siegfried Choi, Jenica Camiling, Patricia Gonzalez, Alona Parico, Rico David, Christine Joy Carlos, Edgar Titus and Nelson Parbo, Al Vitug, Ana Marie Norma, Joshua Salm Parbo, Jeffresito Hinco, Rowena Caminan, Arthur and Rona Gozum, Rolando and Catherine Sebastian, Concepcion and Rafi Bisda, Cariza Marie and Ronilo Bisda, Charmaine Bisda, Arcel and Shangri-La Canlas, Princess Serrano, Ashley Chia, Prenser Layug, Tricia Ann David, Leo Campo, AC Soriano, Jeffrey and Christine Joy David, Christine Dayan Santiago, Consuelo Mendoza. Para pu king kapaldanan da ri Norma Parbo, Junior De Dios, Fernando Magsino, Epifania Liangco, John John David, Melchor David, Paulino Turla, Susana Tolentino, Chito Santiago, Johan Evangelista, Edward and Sharon Manlutak, Jose Guevara, Remio Candelaria Jr., Adelfa Serrano, Orlando Culala, Joseph Gozum, George Hinco, Teresa Royo, Francel Santiago, Noah Gabriel Morales, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Marco Ezequiel, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Lito Pintor, Dominador Lapira, Leonilo Venceslay, Orit Hofstein, Nancy Furigay, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Edna Santiago, Maxima Vitog, Helen Romero, Emily Ochoa, Alfonso Nuki, Milin Velasquez, Celsa Valle. Para pu king kaladua da ri Paterno Miguela, Paterno Govi, Vicente, Alfredo, Gaudencio, Melencio, Juan, Rodesinda, Juanito, Elena, Noel, Benito, Perlita, Fortunato, Virginia, Juanito Henry, Purita, Carlos, Nicolas Marcelo, 40 days, Noel Torres, death anniversary, Jose, Emelita, Nestor, Hazel, Elena, Melchor, Felipe, Generosa, Sotera, Agapito, Esther, Patricia, Eduardo, Manuel, Maria, Ireneo, Rosalina, Julieta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Hambilina, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pido, Nuring, John King, Jose, Maria, Roberto, Memerto, Benito, Lucia, Tomas, Eustaquio, Consolacion, Felicitas, Perlita, Alejandra, Gerardo Sr., Ricardo, Avelino, Marino, Rafael, Jacob Matthew, Teresita, Jeffrey, Nelson, Maxima, Zoilo, Corazon, Narciso, Iluminada, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Medalia, Melanio, Florentino, Antonio, Felicidad, Fernando, Josefa, Rosario, Pedro, Roberto, Cristina, Catherine, Corazon, Isidro, Abelardo, Felix, Consolacion, Pedro, Francisco Domingo, Fernando, Randy, Ignacio, Carlos, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Maria, Ace, Salvadora, Mariano, Lucia, Lucila, Mojan Srang, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jesus, Maria, Irene, Alodia, Stephen, Pablito, Pasencia, Faustino, Teodora, Rafael, Edwin, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Bong, Noel, Rosalina, Teodolfo, Teresita, Loy, Father Ronnie, OFM, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, minsan pa ganakan la ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, nung makananung pagmasusyan mi ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, makanyan mu naman makapagsaya ke sanang kayabe ring sablang santo, potang magbalik yang mitmung ligaya. Ya a mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatad de angga karin Atenas. Kaybat, migbalik no Berea, kambe ning panabilin nang Pablo, king pakikitan do ri Silas at Timoteo, king pekamalagwang panaun. Tinalakad ye i Pablo libutad ning kapulungan king Areopago at nganang migsalita, Memalen ning Atenas, ikit ku na't atangalan nung nu kayu anti karelihiyosu. Uling kabang maglakad ku king kekong syudad at maglalawe karing lugal a pisasamban yu, menakit ku namang metung a altar a nung nu makatatak ing anti kaniti: King Dios a e pikabaluan. Bista man e ye balu iting kekong sasamban, ya ngeni ing ipanaral ku kekayu. Ing Dios a mengawa king yatu at king sablang atyu king yatu, ya ing Ginu ning banua't labuad. E ya manuknangan karing templo a telakad da ring tau. Ni e ne kailangan ing nanu pa mang aibie ning tau king pamagobra na para keya. Anti ning ya mismu ing babiebie at pangisnawa at karing sabla karing eganaganang tau. King metung mung taung lelangan no ring sablang lahi, ba reng alaganapan ing mabilug a yatu, at ya mu rin ing mituldung makapauna nung nu ya angga magluid ing balang bansa, at ya naman ing mituldu karing angganan ning balang metung karela. Makanyan ing depatan na, ban ding sablang tau, panintunan de, at marahil malyari yang atuklasan king kekaban ning pamanintun da king dalan painturu keya. King kamatutuanan, e ya marayu ing Dios king kaninu man kekatamu. Anti ning keya tamu mabibie at kikimut ampon magluid. Antimo ing sasabian da naman ding poeta yu, itamu ngan tune anak na katamu. Anti na ning anak na katamu ngan ning Dios, ala tamung matulid misip king ing kadiosan na, kawangis ning isanu pa mang megawa king gintu, pilak, at batu, a inubug ning gelingan na pangamat at pamandukit ning tau. Dapot e na la pinsingan ning Dios ding panaun inyang ding tau ala lang balu. Dapot ngeni yuyutus na karing sablang tau, nukarin la pa man ing painggulut no king sabla rang dewakan. Uling tinuldu yang aldo, a nung nu ke ukuman king ganap a katuliran ing mabilug a yatu, king kapamilatan ning keyang pinili. Minie yang katunayan tungkul kaniti para karing sabla, king kapamilatan ning pamipasubli nang mebie king taung ita. Kabud dimdam da kang Pablo ing sasabian nang pangasubli nang mie ning metung a tau, ding mapilan karela, mipakaili lang masikan. Ding aliwa naman, sinabi ra, "Bisa ke pang damdam tungkul kaniyan." Kaybat na nita, likwan neng Pablo ing kapulungan. Mekianib la keya ring mapilan at meniwala la. Metung ya kareti i Dionisio, ing metung karing miembru ning Areopago, at ing metung a babaing milagyuan Damaris, at ding mapilan pa. Meko ya Atenas i Pablo, at tinaglus ya Corinto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Mipnu ya ing banua at labuad king kekang ligaya. Ulitan taya pu. Mipnu ya ing banua at labuad king kekang ligaya. Purian ye ing Ginu manibat ken king banua, ikayung manuknangan king kakatas-katasan. Purian ye ikong keyang anghel, purian ye ikayung sablang sundalus na banua. Pakibat, mipnu ya ing banua at labuad king kekang ligaya. Purian ye ikayung ari at sablang tau, prinsipi at sablang mamuntukan. Ikayung kayanakan a babai at lalaki, matua at pati na ring anak a mangalati. Pakibat, mipnu ya ing banua at labuad king kekang kayarian. Bustan mu lang purian de ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maygit ya karing sablang lagyu. Ing keyang ligaya lalagpus king yatu at king banua. Pakibat, mipnu ya ing banua at labuad king kekang ligaya. Ya ing minie sikanan king bansa na, inya sabla nang memalen, karela yang purian, ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan. Pakibat, mipnu ya ing banua at labuad king kekang ligaya. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakaintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king kayang sarili, nune magsalita ya king dimdam na, at sabian na ring bage datang. Paligayan na ku, uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Anya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo na yung mga sumusunod sa ating live streaming ngayong Miyerkules na misa natin. Simula po ngayon, ang naka-live stream tamong misa ay ang misa ng Miyerkules ngayon at ang Biyernes na lamang. At saka yung Saturday, tsaka misang Linggo ng 6 o'clock tsaka 9 o'clock ng umaga. Sabi po ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Marami pa akong gustong sabihin sa inyo, pero hindi pa ninyo naiintindihan." Hindi pa natin nauunawaan or naiintindihan ang Panginoon. May isang mangangaral, nagtuturo ng mabuting balita minsan, ang tinanong ng isang mga nakikinig, "Preacher," sabi niya, "pwede mo bang i-summarize ang lahat ng sinabi ng Panginoon sa isang paragraph? Could you summarize for us in one paragraph all the things that Jesus taught us?" Nag-isip ang mangangaral sandali, at siya'y sumagot. Sabi niya, "Pwede kong i-summarize sa inyo ang buong message ng Panginoon sa loob lamang ng limang salita. Hindi one paragraph, but five words. And these five words are, 'You got me all wrong.'" Angga ngeni e yu ku pa ikwa. Hanggang ngayon, hindi pa ninyo ako naiintindihan. Nag-iisip po ako nung mabasa ko yung kwentong yon. Maaring hanggang ngayon nga, siguro pumipiling ang ulo ng Panginoon. Hay nako, ang mga tao ko, hanggang ngayon, hindi pa nila ako nakukuha. Dahil ang mga Hudyo, nung nabubuhay dito sa lupa ang Panginoon, hindi nila maintindihan. Akala nila siya ang kanilang tagapagligtas upang iahon sila sa mga Romano, sa mga dayuhang sumasakop sa kanila. May maraming nag-iisip na siya ang magbibigay ng ayuda para sa ating lahat. Siya ang magpapakain sa ating lahat. Yun ang akala nila, eh. Hindi nila nakukuha o naiintindihan si Jesus. Hanggang ipako siya sa krus, kahit ang mga alagad niya, hindi pa rin nila lubusan maunawaan ang ating Panginoong Jesus. Kahit ngayon po, siguro, maaring iba yung pagkakilala natin kay Jesus. Lagi tayong nagdarasal sa Kanya, "Bigyan mo ko nito, bigyan mo ko noon, gawin mo ito para sa amin, gawin mo yon para sa amin." Pasensya na po, hindi ganun si Jesus. Eh, ano siya? Paano natin makikilala si Jesus? Paano natin maiintindihan si Jesus? Dalawang bagay lang po. Sa karanasan ko, maaring sabihin natin kilala na natin si Jesus kapag ang turing natin sa Kanya ay isang personal na kaibigan. Kapag ang tingin at turing natin kay Jesus, Isang personal na matalik na kaibigan kung saan pwede tayong sabihin ang lahat, kung kanino pwede nating buksan ang ating puso, kung kanino hindi tayo natatakot, ilalantad natin ang buong sarili natin at alam natin, mauunawaan tayo at maiintindihan tayo. Pag ganon ang turing mo at kilala mo kay Jesus, kahit papaano, nauunawaan mo na rin siya. Kung ang tingin mo sa kanya, kung ang turing mo sa kanya ay isang personal at malapit na kaibigan, pwede mong sabihin kahit na ano, pwede mong buksan ang puso mo, pwede kang magalit, pwede kang malungkot sa harap niya. At alam mong mauunawaan ka at tatanggapin ka ng Panginoon. Yun po ang isa. So unless you could say, parang may isa akong kaibigan sa ating Panginoong Jesucristo, unless you could really sit down in here for 30 minutes, for 20 minutes, nakatingin lang sa kanya, ang katahimikan ang siyang nangungusap sa inyong dalawa, then siguro kahit papaano, pwede mo nang sabihin, nauunawaan mo na at tinatanggap mo na si Jesus. Ikalawa pong paraan ito, palagay ko. Hangga't hindi pa ninyo nararanasan, hangga't hindi pa ninyo nararanasan ang ipako kayo sa krus, either literal or talagang maranasan nyo kung papaano kayo paglibakan ng ibang tao, pag-usapan at ipako sa krus, hindi nyo pwedeng sabihin, kilala nyo na ang ating Panginoong Jesucristo. Kapag minsan sa buhay nyo naranasan nyo kung papaano ang ipako sa krus, ang pag-usapan ng ibang tao, ang latiin ng iba, ang masamain ang ginagawa mo, that you feel you are literally crucified on a cross, then dun pa lang masasabing talagang kilala mo na si Jesus. And you could relate well and deep with Him. Kanina po, napakaswerte natin. Hindi ko man inaasahan, biglang bumisita ang ating arsobispo. Inabutan po ako at ang mga kamadero na naglilinis doon. Talagang pawisan ako, may sombrero pa, may hawak na itak. Nung dumating siya, sabi ko, "Bishop, nadalaw po kayo," sabi ko. "Ala," sabi niya, "gusto ko lang makita papaano kayo, kung nakakaraos kayo." Tapos tinanong niya, "Nagsusweldo pa ba ang mga kasamahan mo?" Akala ko bibigyan din ako ng ayuda eh. Tinatanong kung, sabi ko, "Nakakaraos pa naman po. May konti kaming ipon. Ay, okay naman po," sabi ko. "Sa susunod na buwan, ewan ko po," sabi ko. "Dahil sa susunod na buwan, magbabayad na kami ng sound system na binili namin ng halagang 2.2 million. Ewan ko next month kung kaya pa namin dahil magbabayad na kami ng 200,000 a month next month." Kaya sabi niya, "Ah, pwede naman mangutang or what." Then bago pa siya umalis, tinanong niya sa akin, "May gusto kang ipaabot sa akin? May gusto kayong sabihin?" Ayan. Nangiti lang po ako. Sabi ko, "Okay lang po kami dito sa Betis, Bishop. Nakakaraos naman. Nakakapagbigay pa kami ng relief. At isa lang ang problema ko," sabi ko. "Ano yun?" sabi niya. Puro matatanda yung EMDC ko. Ay, sabi niya, "Bawal mo, hindi na, bawal na yung, wag mo na papag-serve yung mga matatanda." Sorry po, Tang Kadyo. And then, bago po siya umalis, sinabi niya sa amin, mga kamadero, "O, hali kayo, ipon kayo. At ipagdarasal ko kayo." And we gathered around him, and we bowed our heads, and then he blessed us. I can't help but smile as I walk with him palabas. I can't help but feel happy. Sabi ko, "Here is one bishop who goes to his priest, who goes to their parish, trying to really know them. Trying his best to really know their situation. Going out of his way to really know how I am and I feel, to really know who I am." Because once we know each other deeply, only then could we relate to one another. Kahit ang Panginoong Hesukristo, kapag kilala natin siyang kilala, doon pa lang tayo pwedeng talagang makipag-ugnayan sa Kanya. Amen. Ginu, alang ayu keni, ngeni sinubli yang mebie. Aleluya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ming Dios, kapamilatan ning banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang divinung bie, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesus a Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Kabang yampang mi ing kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyu, maging katuparan de ring sabla. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, aibie mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu, Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Kayupayan manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas ke ing amanu mu, kumayap na ku. Para pu karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauling ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Para pu karing sabla tamung intensyon, para karing buri tang ipanalangin. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Panalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong panyatang at mimingat ko pu potang muli kayu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.